pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naimbag nga orasyo, papagayam. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Nakapelleska met, Mabel, anakko. Apay kadi, Tatang? Adda kadi paaramidyo? Damagko a masakit kano ni ninongmo a Tasio. Ket, ania koma ita no masakit, Tatang? Ayna wow, dika kadi madanagan para kenkuana? Apay koma a madanaganak? Awanto pay intedna a regalok idi Christmas ken Baro a Tawen. Ayna, maawatam koma, anakko. Lakayen ni ninongmo. Adu metten ti paggastosanna. Ay, ti nasayaat, inka ti ayanna. Inka met sarungkaran. Saanen, Tatang. Ania? No kayatyo, di dakayon ti mapan. Ta no siak, mapanak iti ayan dagiti gagayyemko. Agngangaka ta isubuanka, Ninong Tasio. Agyamanak, Fred. Awan aniamanna, Ninong. Kadagiti amin nga annakko iti buniag, sika laeng ti naanus a mangas-asikaso kaniak. Wen a, ta ninongkayo ngarud. Uray ti kasinsinmo a ni Mabel, dina metten malagip ti agpasiar. Busy la siguro, Ninong. Ay, tunggal Christmas ken Baro a Tawen idi, adukayo a maur-urnong ditoy balay. Ngem ita, awanen. Ha? Saan a bale ta addaak met a mangas-asikaso kadakayo, Ninong. Wen a, ngem sabali latta no adukayo a makitkitak. Saanen a dayta ti pagsaritaanta, Ninong. Ala, mangankayo, ta ag-exercise-kayo inton madamdama. Immayka met ditoy balay, Fred, kaanakan. Adda kadi ibagam? Kayatko koma a kasarita ni Insan Mabel, Uncle George. Adda la ibagak. Ay, saan met a nakaawid diay kasinsinmo. Ay, kasta kadi, Uncle? Ay, ania koma ti umaymo ibaga kenkuana, aya? Umayko la saludsoden. O, mabalin nga isu pay ti mangasikaso ken ni Ninong Tasio inton bigat. Adda ngamin papanak, Uncle. Ay na, ay, ni Mabel pay ti kunam, Fred. Awan ti namnamaem iti daydiay a tao. Idi pay nga ibagbagak a no mabalin ket sarungkaranna ni ninongyo. Ngem adu ti rasonna. Ay, pasensiakan. Ta saan a mapangnamnamaan ti kasinsinmo, Fred. Ay, sige ngarud, Uncle. Ta agsapulak lattan iti sabali a mangasikaso ken ni Ninong. Agyamanak, Uncle. Agkapeka pay a, Fred. Saanen, Uncle. Agdardarasak ngamin. Immay kano met ni Fred ditoy balay itay, Tatang? Wen, immayna sinaludsod no kayatmo ti mangasikaso ken ni ninongyo inton bigat. Imbagayo koma nga awan ti orasko, Tatang. Wen a, isu ti imbagak. Nasayaat met ngarud no kasta. Narigaten. Talaga kadi a dimo kayat a sarungkaran ni ninongmo a Tasio? Ay, nawaw. Namin-adu kadi nga ibagak kadakayo nga adu ti pakakumikomak, Tatang. Sa maysa, diak maanusan ti mangasikaso iti lakay no bilang. Ay, saan a nasayaat ti kasta, anakko. Amangan no panunoten dagiti tattao a kuarta la ti habulmo ken ni ninongmo. Ania koma ngay ti bibiangda? Idi awan pay rikriknaenna, kanayonka idiay balayda. Ita ta masakit, dika mapanen. Kumusta ngay ti lakadmo, Fred, anakko? Nasayaat met, Nanang. Ay, manganak laeng. Kalpasanna, mapanak iti ayan ni Ninong. Sigurado a mabisin daydiayen. Ay, ket wen a, adu met ti naluto a makan dita. Mangisupotka laengen tapno saanen a masapul nga aglutoka no sumangpetka iti ayanna. Daytay laengen mangpakan kenkuana ti aramidem. Wen, Nanang. Agyamanak, a. Ay na, maragsakanak unay ta isakitmo ni ninongmo, anakko. Rumbeng laeng, Nanang. Ta uray saantay a baknang, nagboluntario ni Ninong Tasio nga agbalin a ninongko. Saan laeng a dayta. Dakkel ti naitulongna kadatayo idi nagsakitka. Ay, wen, Nanang, husto kayo. Isu a subadak ti kinaimbagna kadatayo. Ay, nawaw. Nagawidka met a dagus, Barok. Ay. Kunak man no napanka iti ayan ni ninongmo. Nanang. Agurayka. Nan, kumitaka man kaniak. Nagsangitka kadi? Awanen ni Ninong, Nanang. Ania ti kayatmo a sawen, Fred? Natayen ni Ninong. Ania? Nagsakit, Nanang. Diak man la natulongan ni Ninong. No saanko a pinanawan itay, amangan no sibibiag pay koma. Ay na, dimo pabasolen ta bagim, anakko. Kasta a talaga. Ditay ammo no kaano nga isublitayo ti bulodtayo a biag. Adu met ti tao iti balay ni Ninong itay limmabasak, Tatang. Awan met ti ammok nga okasion. Saanna met a birthday ita. Apay dimo pay nadamag, anakko? Ti ania, Tatang? Natayen ni ninongmo iti alas 10. Ania? Na, natayen ni ninongmo, dimo pay ammo, ken dimo pay nakasarsarita. Sus, wen nga agpayso. Amangan no adda ipatawidna kaniak, Tatang. Ay, nawaw. Natay la ngaruden diay tao, tawid pay la ti ibagbagam. Ken a mapanak iti ayan ni Ninong Tasio ita, Tatang. Narigaten, amangan no bukodan ni Fred dagiti sanikua ni Ninong. Ala, ala, ala. No kasta man ti kayat ti ninongyo, ay awan ti maaramidam. Saan, Tatang. Saanak a paabak iti daydiay a Fred. Alaek ti para kaniak. Nagkapekayo? Nasayaat met, ta nalagipmo ti immay iti lamay ni Ninong. Wen a, narigaten. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Narigaten no bukodam amin dagiti sanikua ni Ninong. Ay, nawaw. Natayen ni Ninong, ngem dayta la ti umayam? Apay, guilty ka kadi? Kayatmo a tagikuaen dagiti sanikua ni Ninong, ania, Fred? Saanak a rupat kuarta, Mabel. Ammom dayta. Oh, agrasonka pay la ngamin. Uray dimo ibaga, ammok latta nga inaywanam ni Ninong ta kayatmo a tagikuaen dagiti sanikuana. Dimo ipasa ti ugalim, Mabel, a. No awanen ti ibagam, pumanawkan, ta adu pay ti nasken nga aramidek para ken ni Ninong Tasio. Aginanaka pay met a, Fred, anakko. Saan a mabalin, Nanang. Tumulongak iti lamay ni Ninong. Ay na, mano nga aldawen a napuyatanka, anakko. Dika agdanag. Kabaelak, Nanang. Dagiti dadduma nga anak ni ninongmo iti buniag, saanda kadi nga um-umay tumulong? Diak ammo, Nanang. Busy dansa. Busy? Pudno nga adu ti anak ni Ninong iti buniag, ngem manmanokami laeng a mangisaksakit kenkuana. Madlaw met a kuarta laeng ti kayat ti kaaduan. Sada la agpakita idi no Christmas wenno New Year. Ne, titulo Adu met ti daga dayta, Fred, anakko. Sadino ngay ti nangalam iti dayta? Inted daydi Ninong Tasio kaniak, nanang. No kasta, sika ti nangipatawidanna iti dagana, Fred, anak? Wen, nanang. Agraman ti dakkel a balayna. Saan kadi nga alaen dagiti kakabsatna? Kinasaritak dagiti kakabsat ni Ninong Tasio, ket ti kunada, uray alaek amin ti sanikuada, ta siak met ti nangas-asikaso kenkuana idi sibibiag pay. Ay, nawaw, sobra met dayta nga intedda kenka, anakko. Isu met ti kunak, nanang. Saanko koma nga awaten. Ngem ipilitda met, isu nga innalakon a. Sigurado nga adu ti umapal kenka, Fred, anak. Aglalo pay ket sika gayam ti nangipatawidan ni ninongyo iti daga ken balayna. Mabalin kadi nga agsaritata, Fred? Maipapan iti ania, Mabel? Pudno kadi nga adda kenka ti titulo ti daga ni Ninong Tasio? Wen, insan. Siak ti nangipatawidanna iti daga ken balayna. Saan a mabalin ti kasta, Fred. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Rumbeng laeng a pagbibingayantayo ti daga ken balayna. Saan a mabalin a suluem laeng, ta saan laeng a sika ti anakna iti buniag. Ay, nawaw. Idi kasapulanna ti tulongyo, awankayo. Ita, kayatyo manen ti makibingay iti sanikuana. Ania ket a klase ti panagpampanunot daytan, kasinsin? Ay, basta! Saan a mabalin a sika laeng ti agnumar iti sanikua ni Ninong. No awanen ti ibagam, innakon. Dika man manaktak ta adu pay ti nasken nga aramidek. Apay a kasta ti langam a nagawid, anakko? Ay, marurodak iti daydiay a Fred, Tatang. Adda kadi dakes a naaramid ti kasinsinmo? Kayatna a tagikuen amin a sanikua ni Ninong Tasio, Tatang. Agasem ngay, kukuana kano ti daga ken balay ni Ninong. Ay, ket amangan no isu ti napili ti ninongyo a pangipatawidanna kadagiti sanikuana. Ay, nawaw! Diak mamati iti dayta, Tatang. Talaga ketdi nga agraraman ken naagum daydiay a Fred. Ay, ay, ay. Agurayka man. Dimo ibaga a kayatmo met ti makibingay iti sanikua daydi ninongyo. Ania koma ngay, Tatang, ket anakdakami met iti buniag ni Ninong. Agpapadakami laeng, isu a saan a mabalin a ni Fred laeng ti agnumar iti sanikua ni Ninong. Ammom, anakko, ania. Denggem, saankayo nga agpapada. Ngamin, idi agsaksakit ni ninongyo, ni Fred laeng ti nangas-asikaso kenkuana. Maawatam! Agkapika pay, Mabel, kaanakan. Saan a kape ti gagarak, Auntie Luciana. Kayatko a makasarita ni Fred. Ay, saan pay a nagawid ni Fred, kaanakan? Ay, nawaw, sadino ti napananna? Adda laklakadenna a papeles, kaanakan. Ti kadi titulo ti daga? Ay, wen, kaanakan. Pakibagam iti daydiay a Fred, a. Saan a mabalin a suluenna laeng amin a sanikua ni Ninong. Ngamin, saan laeng nga isu ti anak ni Ninong iti buniag. Ay, saan a siak ti pangibagam iti kasta, Mabel. Awan met maaramidak no ni Fred nga anakko ti nangipatawidan daydi ninongyo kadagiti sanikuana. Agraraman ni Fred! Ay, nawaw, dika agsao iti kasta, kaanakan, ta ammotayo no asino kadakayo a dua ti agraraman. Nasayaat ta nasabatka ditoy dalan, Fred. Diak kayat ti makiapa kenka, kasinsin. Awan ti panawenmi a makiapa kenka, Fred. Kayatko nga ibaga nga adukami nga agrekreklamo iti kasta nga ar-aramidem. Agraramanka met a no ibagam a kukuam amin a sanikua ni Ninong. Sika ti agraraman. Awan ti ammok nga inagawko kenka. Sa maysa, daydi Ninong a mismo ti nangted kadagiti sanikuana kaniak. Diak met dinawdawat ket. Sipsipka ngamin, Fred. Aha. Ti kayatmo, sika laeng ti agnumar. Adu ti pampanunotek, isu a mabalin kadi? Dimon nayonan pay? Ay, nawaw. Maysa laeng met ti kayatko. Ibingayannak iti sanikua ni Ninong Tasio. Ta no saan, dimo magustuan ti aramidek. Diak ammo kenka, a. Saanak nga agsardeng, Fred. Tandaanam dayta. Alaek ti para kaniak. Agdindinamag ditoy barangaytayo ti maipapan iti daga ni ninongyo nga Fred, anak. Ania ti maipapan iti daga daydi ninong, nanang? Pinilitmo kano ni ninongmo, isu nga impatawidna kenka ti daga a rumbeng a pagbibingayanyo nga annakna iti buniag. Asino met ti nangibaga iti kasta, nanang? Asino pay koma ngay? Ti agraraman a kasinsinmo a. Ay, nawaw. Talaga gayam a siak ti karkariten daydiay nga insan Mabel a. Ania ngata no ibingayam laengen tapno agsardengen, anak? Koma a, ngem no kasta met ti ar-aramidenna, uray saanen. Maruam met daydiay a babai. Wen a, ngem no saannaka ngay a sardengan. Ay, ket makaammo ditan a. Lumabanak a. Ay. Di uray dumanonkami idiay korte no isu ti kayatna. Saanak a mabuteng, nanang. Saan a nasayaat ti inaramidmo, anakko. Saan a nasayaat nga inka itsistsismis ni insanmo. Isu ti ganaben ti agraraman a tao, Tatang. Ay, siak ti madanagan kenka. Amangan no dayta nga inaramidmo ti pakaisagmakam. Ay, nawaw, saan a mapasamak dayta, Tatang. Ay, nagtangken ket ta ulomon aya, anakko. Husto met ti lablabanko, Tatang. Adda met karbengak iti sanikua ni Ninong, ania. Kas iti kanayonko nga ibaga, awan ti maaramidam no ni Fred ti nangtedan ni ninongyo kadagiti sanikuana. Imbes nga makiap-apaka ket aggagetka tapno makagatangka met iti dagam. Dinak ngamin maawatan, Tatang. Apay, panagkunam ket husto ti ilablabanmo, Mabel? Rummuarka man dita, Mabel. Sangoennak. Nay, ni Fred ti agpukpukkaw, anakko. Ditoykayo laeng, Tatang, a. Siak ti sumango kenkuana. Nagpuskol met ti rupam nga umay ditoy balaymi, Fred. Siak ti kalkalabanam. Ti kunam kadi ket diak naammoan nga intsistsismisnak? Apay, dimo kadi maaklon a naagum ken agraramanka? Ay, nawaw. Siak pay ket ti pangibagaamon iti kasta, kasinsin? Ket isu met ngamin ti inaramidmo. No saan a maala daytoy iti nasayaat a saritaan, agsangota idiay barangay hall. Wen a, saanka a kabuteng, Fred. Ay na, Mabel, agpanunotka man. Awan ti labanmo ken ni Fred. Ania ngarud ti kayatyo, Tatang? Agulimekak lattan? Kammali ti lablabanmo, anakko. Kasano no maabakka, di sika ti pagmultaen ni Fred? Saanto a mapasamak dayta, Tatang. Ay na. Kas kanayonko nga ibaga kadakayo, adda met karbengak iti daga daydi Ninong Tasio. Ay, ammotayo a ni Fred a kasinsinmo ti nangipatawidan ni ninongyo iti sanikuana. Apay aya a dimo maaklon dayta, anakko? Urayem kadi pay a maisagmakka, sakbay nga agnakemka? Pasensiakan a, Fred. Ammok met ketdi a kammali ti inar-aramidko kenka. Umapalak laeng ngamin, ta sika ti nangipatawidan daydi ninong kadagiti sanikuana. Ay, ala, ala, nasayaat ta nakaamiriskan, insan. Saanak met a naimut. No adda kayatmo nga ibaga, mabalin met a pagsaritaantayo ti nasayaat ket. Ay, no kasta, mapakawannakon. Ket wen a, napakawankan, ngem sapay la koma, sardengamon ti mangdaddadael kaniak ditoy lugartayo. Nakababain, kasinsin. Ay, nawaw. Agyamanak unay kenka, Fred. Bay-am, bumawiakto kenka. Saanen a masapul, kasinsin. Ay, ala, ala, ala. Umunegka ketdi ta agkapeta pay. Ay, saanen, kasinsin. Umayka ketdin. Dika agbabain. Datay laeng kada nanang. Ay, nawaw! Agbalbaliwkan, Mabel. Dimo pag-interesan ti daga a saan met a para kenka. Ta dayta ti pagrugian ti saanyo a pagkikinnaawatan nga agkakapamilia. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.